kesihatan, kesungguhan, kemampuan untuk berada di majlis ilmu bagi meneruskan membaca buku kita ini, muka surat 23 tajuk 15, tajuk nombor 15. Saya juga wajib menyintai Allah dengan sebenar-benar cinta. Cinta yang menjadikan hati saya sentiasa merasa rindu dan terikat dengannya. Ini disebut mahabbah imaniyah, ya, cinta iman. Sedikit tentang mahabbah ini ataupun perasaan cinta ni. Ada disebut mahabbah atau cinta tabi'iyah, yang tabiat lah, yang nature, ya. Kemudian ada mahabbah dimawiyah, kasih berdasarkan bloodline. Kita seperti ibu, bapa, adik-beradik dan sebagainya. Dan yang kemuncaknya ialah mahabbah imaniyah, kasih atas dasar iman. Jadi yang dimaksud pada poin 15 ini, kasih kepada Allah atas dasar iman. Salah satu tuntutan kalimah syahadat wa asyhadu an la ilaha illallah itu ialah mencintai Allah, mengasihi Allah. Tapi yang dimaksud tadi, cinta di sini kita ulang lagi, yang menjadikan hati saya sentiasa merasa rindu dan terikat dengannya. Terikat yang dengan yang dirinduinya. Sentiasa diri kita mengikat diri kita dengan Allah. Kerana Allah sentiasa melihat, sentiasa menyaksikan apa yang kita buat, dan Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui. Jadi seorang mukmin jangan sekali-kali dalam hidupnya terlepas ikatannya dengan Allah. Selanjutnya yang kedua, kecintaan ini juga mendorong saya menambah amalan-amalan kebaikan. Jadi cinta kepada Allah akan menjadi motivasi kepada mukmin bagi mengerjakan amalan-amalan kebaikan. Kemudian berkorban demi mencari ridha Allah. Mengorbankan umpamanya masa, tenaga, wang ringgit, hatta kecintaan kita kepada selain daripada Allah. Jadi iman itu menuntut pengorbanan dan berjihad pada jalan Allah di sepanjang masa. Dalam konteks berjihad di sini ialah bersungguh-sungguh dalam mengikat diri kita dengan Allah dan terikat diri kita dengan syariatnya, dan selama-lamanya atau berterusan mengerjakan amal kebaikan. Okay. Sekalipun hidup dalam kemewahan dan keseronokan dunia serta kecintaan terhadap kaum kerabat, semuanya tidak sepatutnya menghalang saya dari mencintai Allah. Jadi mencintai harta dan keluarga itu apa dia? Insting naluri, nature manusia pasti menyukai, mencintai keluarga dan harta. Cinta kepada Allah, kasih kepada Allah tidak menghalangi seorang mukmin dari tetap mengasihi keluarga dan hartanya. Yang ditegah oleh Allah ialah apabila seorang mukmin lebih mengasihi keluarga dan hartanya daripada mengasihi Allah, Rasul dan agama. Dengar di sini amaran keras dari Allah, surah 9 ayat 24 dirujuk.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum. Ini 5 di sini disebut. Katakanlah jika yang pertama ibu bapa kamu, kedua anak-anakmu, ketiga saudara-saudara kamu, adik-beradik, keempatnya suami dan isteri kamu, kelimanya kaum keluarga. Ini ada 5 jenis keluarga kita. Tidak keluar dari ini. Ini kaum kerabat berdasarkan bloodline. Okay? Naturally we love them. Tidak perlu pergi mana-mana sekolah untuk mencintai ibu, ayah, anak-anak, adik-beradik, pak saudara dan sebagainya. Itu by nature setiap orang pasti mencintai mereka. 5 tu ya. 5 ini kita masukkan dalam kategori keluarga. Okey. Kemudian wa amwalun yaqtaraftumuha. Dari sekuan ini nombor 6. Dan harta kekayaan yang kamu usahakan, kamu cari. Ketujuh, wa tijaratun takhshawna kasadaha. Dan perniagaan, tijarah itu perniagaan, bisnes, yang kamu bimbangi kerugiannya. Orang bisnes antara 2 keadaan hidupnya, mengharap mendapat keuntungan atau bimbang rugi. Itu nombor yang berapa? 7 ya. Dan yang ke-8 apa? Wa masakinu tardawnaha. Dan tempat-tempat tinggalmu yang kamu sukai. Entah dipanggil rumah, entah dipanggil banglo, entah dipanggil apartmen, dipanggil apa lagi? Rusun itu rumah susun bahasa Indonesia lah, okay? Atau ruko, rumah toko, begitu, macam-macam di Indonesia istilahnya. Ataupun barangkali sting garden, ya, walaupun sting garden tapi di garden, misalnya sting garden. Jadi apa jualah namanya disebut masakin. It's a plural of maskan. Maskan itu tempat tinggal. Ni 3 ni, harta, bisnes dan tempat tinggal. Ini masuk kategori kedua, iaitu harta lah. Jadi tadi yang 5 tu keluarga, 3 ni harta. By nature, kalau boleh istilah itu digunakan, by nature kita semua cinta pada ke-8 perkara ini. By nature. Okay. Nah, jadi Allah tidak menghalangi kita yang mukmin mencintai semuanya itu. Itu cinta tabi'iyah tadi, nature, dan juga cinta berdasarkan bloodline. Tetapi yang Allah larang kita tengok berikutnya. Jika ke-8 perkara itu, sama ada keluarga ataupun harta, ahabba ilaikum. Kalimah ahabba is superlatif. Jika semuanya itu ke-8 perkara itu lebih kamu cintai, okay, ahabba itu lebih kamu cintai daripada cintamu minallah wa rasulihi wa jihadin fisabilillah. Jika ke-8 perkara itu lebih kamu cintai dari cintamu, kasihmu kepada Allah, kepada Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, dan jihad pada jalannya, maka ini amaran keras. Tunggulah, fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi'amr. Tunggulah oleh kamu sekalian hingga Allah mendatangkan keputusan. Maksud keputusan di sini apa? Azab, punishment. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin, dan Allah tidak memberi petunjuk kepada orang yang fasik.
Saya terbaca dalam tafsir Al-Quranul Azim by Ibn Kathir, nanti rujuk ya siapa yang punya tafsir. Kata Ibn Kathir rahimahullah, melalui ayat ini Allah memberi amaran keras kepada siapa saja yang lebih mencintai keluarga dan hartanya daripada mencintai Allah, mencintai Rasul dan agamanya, berjihad pada jalan Allah. Jadi dengan kata lain, seorang mukmin mesti mengasihi Allah terlebih dahulu sebelum yang lain-lain. So, tuntutan asyhadu alla ilaha illallah menuntut orang yang mengucap kalimat itu untuk mengasihi Allah terlebih dahulu dan meletakkan Allah sebagai zat yang paling ia sayangi. Itu dia nomor 15 tadi ya. Okey, selain daripada ini, saya akan tambah sedikit maklumat. Tadi baru kita singgung syahadat yang pertama, syahadat tauhid. Tuntutan la ilaha illallah menuntut kita mencintai Allah. Kedua, syahadah risalah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ucapan itu pun menuntut kita untuk mengasihi Rasul, mencintai Rasul. Bagaimana cara membuktikan mencintai Rasul? Bagi membuktikan cinta kasih kita kepada Rasul dengan cara mengikutinya, meneladaninya, atau disebut ittiba'. Mari kita perhatikan surah 3:31. Kita tengok ni ayat surah 3 ayat 31. Ikutilah aku, niscaya Allah mengasihi dan mengampuni dosa-dosamu. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Okey. Secara ringkas, 70 orang tokoh-tokoh Kristian Najran yang berada di selatan Madinah, mereka mendatangi baginda sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam mengajak mereka untuk beriman kepada Allah, beriman kepada kerasulannya dan risalah atau misi yang dibawanya. Lalu jawaban mereka apa? Kami beriman kepada Allah, tapi kami tidak akan beriman kepada kamu. Kami cinta Allah, tapi kami benci kepada kamu. Turun ayat ini. Sempena itulah ayat ini turun. Qul, katakan oleh kamu kepada mereka itu, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tuhibbuna Allah, kalau kamu benar mengasihi Allah seperti yang kamu katakan tadi, buktikanlah kasihmu kepada Allah dengan cara apa? Fattabi'uni. Itu dia caranya. Okey? Buktikan keimananmu kepada Allah, kasihmu kepada Allah dengan cara follow me, ikutilah aku. Itu cara membuktikan cinta kepada Allah, ialah dengan berittiba', mengikuti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lalu untuk menggalakkan mereka supaya mengikuti apa yang dibawa Rasulullah, Allah pada ayat itu memberitahukan natijah, kesan, implikasi dari ittiba' kepada Nabi ada dua. Yang pertama, yuhibbukumullah, pasti niscaya Allah kasih kepada kamu. Kedua apa? Wa yaghfir lakum
dzunubakum. Apa maknanya? Dan pasti Allah mengampuni dosa-dosa kamu. Jadi tuntutan, termasuk tuntutan asyhadu an la ilaha illallah ialah yang kedua, wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Maka pada ayat yang tadi kita baca pada buku kita ni surah 924 disebut Allah, Rasul dan jihad pada jalan Allah. Jadi kita sebagai mukmin wajib mencintai Allah dengan sebenar-benar cinta. Cinta kepada Allah yakni dengan cara tunduk, patuh, taat yang tidak berbelah bagi pada titah perintah. Dalam kita menterjemahkan atau merealisasikan cinta ni lain-lain dia. Yang nature tadi pun kita by nature ni menyayangi ibu dan ayah kita. Betul tak? By nature kita menyayangi suami isteri. Kita menyayangi anak-anak, menyayangi menantu. Tapi entah sedar atau tidak, sebenarnya kita menterjemahkan kasih pada mereka itu lain-lain. Berbeza. Kasih pada ibu dan bapa tersendiri. Kedudukan mereka sebagai ibu dan ayah kita. Tapi mengasihi anak sama ke dengan mengasihi ibu dan bapa? Tentu tidak. Aplikasinya yang saya maksudkan, aplikasi dari kasih itu. Demikian juga suami dan istri. Kasih pada rumah tentu berbeza dengan kasih pada anak-anak. Jadi dari sudut aplikasinya, tiap-tiap cinta itu ada cara yang tersendiri. Nah, kita sebagai mukmin didorong, dimotivasi untuk tidak hanya cinta itu by nature. Sekiranya kita mendahulukan mencintai Allah, Rasul dan agama, maka kasih-kasih kita yang lain terhadap keluarga dan harta akan bernilaikan ibadah dan direcord oleh Allah as a good deed. Kalau kita cinta kepada mereka, misalnya kasih kepada anak kerana Allah, maka kita wajib mentarbiah anak kita, mendidik anak kita. Contohnya misalnya mendirikan salat. Buktikan kasih kita pada anak, ajar anak kita bagaimana mendirikan salat. Itu bukti. Ada orang lain, bukan di sinilah, dijawab, sayang pada anak, anak tak salat dibiarkan, kena sayang, tak dikejutkan. Tidak diajak untuk salat. Kenapa? Sayang budak-budak. Biar dia. Akhirnya berterusan. Bila tidak dilentur dari rebungnya, lama-lama rebung akan jadi bambu keras, jadi bulu. Akhirnya hanya dibakar untuk bakar lemang, meleleh. Tidak lebih dari itu. Subhanallah. Maka dari kecil itu, kata Nabi SAW pun sebuah hadis, ajar bahawa anak kamu untuk mendirikan salat semasa ia berusia 7 tahun. Betul? Pernah dengar hadis ini? Dan sebat ia pada ketika usia 10 tahun. Tujuan untuk menyebat itu bukan nak mencederakan, tapi bagi melentur dulu dari rebung. Cinta kepada keluarga dalam surah 20 132 tu. Cinta kepada keluarga. Surah 20 surah Taha ayat 132. Ajak, perintahkan keluarga kamu mendirikan salat. Itu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'mur, betul tak? Wa'mur ahlaka bis-salah. Betul tak? Surah Taha ayat 132. Apa terjemahan makna ayat? Dan perintahkanlah kepada mendirikan salat. Tengok. Perintahkanlah wahai Muhammad keluarga kamu untuk mendirikan salat. Itu namanya
cinta pada anak, bukan biarkan anak itu tidak salah. Bahkan kalau kita kasih pada keluarga kerana Allah, maka kita akan mentaati perintah Allah dalam perkara menjaga mendidik keluarga. Ayo rujuk surah 66 ayat 6. Surah 66 ayat 6. Buktikan cinta kita pada keluarga melalui perintah Allah ini. Surah At-Tahrim ayat 66. Jumpa surah 66 ayat 6. Bismillah. Wahai orang-orang yang telah beriman, peliharalah dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Terima kasih. Itu. Wahai orang yang telah beriman, peliharalah, jaga diri kamu daripada api neraka. Bagaimana? Buktikan cinta kita pada keluarga dengan ajar mereka supaya sentiasa mentaati Allah dan cegah mereka dari melakukan disobedient terhadap Allah. Itu bukti cinta. Jadi cinta yang nature tadi, jika mengikuti apa yang diterangkan, dijelaskan oleh Allah, akhirnya bukan hanya nature, tapi dia bernilaikan ibadah. Begitu ya. Demikian juga pada harta kita. Cinta pada harta semasa mencarinya mengikut lunas-lunas syariat. Masa mencarinya jangan lupa daratan, apalagi lautan. Harus ingat kepada Allah. Dan janganlah kesibukan mencari harta melalaikan kita dari mentaati Allah. Okay? Jom tengok surah 63 ayat 9. Surah Al-Munafiqun ayat 9. Di sini disebut keluarga dan harta. Baca. لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. Terjemahannya, wahai orang yang beriman, janganlah harta bendamu dan anak-anakmu melalaikan kamu daripada mengingati Allah. Dan barang siapa berbuat demikian, maka mereka itulah orang yang rugi. Dua perkara ini nikmat dari Allah dianugerahkan pada kita. Awas, hati-hati. Allah beri nasihat, bagi warning. Janganlah harta, kesibukanmu mencari harta, kasihmu pada anak-anak, jangan keduanya melalaikan kamu dari mentaati Allah. Mengingati itu maksudnya situ mentaati Allah. Kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Awas, hati-hati. Jadi cintailah keduanya mengikut lunas-lunas syariat. Maka ia tidak akan melalaikan seseorang dari mengingati, mentaati Allah. Okey, satu lagi ayat. Sila rujuk ke surah 24 ayat 37. Ayat ini lebih secara spesifik dia ada tujukan kepada businesswoman and businessman, kepada iron lady. Dan kalau lelaki disebut apa? Yang iron man. Oh, syah. Iron man. Tapi jarang Ustaz. Betul lah. Iron lady ya. Iron man. Mana dia makan, dia tinggal pun di
besi. Kalau jalan pun ke bukit besi. Semuanya serba besi. Tengok ayat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Rijalun la tulhihim tijaratun wa la bay'un 'an dzikrillah wa iqamis shalah wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabul qulub wal absar. Betul tak? Terjemahannya macam mana? Orang yang tidak dilalaikan oleh perdagangan dan jual beli daripada mengingati Allah, melaksanakan solat dan menunaikan zakat. Mereka takut kepada hari ketika hati dan penglihatan menjadi goncang. Itu. Jadi kesibukan mencari harta, bisnes, entah bisnesnya di siang hari ataupun malam hari, kan ada pasar pagi kan, pasar siang, pasar malam. Janganlah semua itu divert you from remembrance of Allah. Jangan melalaikan kamu dari tetap mendirikan solat. Cinta kepada harta jangan sampai lupa pada Allah. Kalau sudah sampai nisabnya, keluarkan zakatnya, ya. Jika bahkan masa mencari harta itu, jangan lupa hari pembalasan. Subhanallah, semua aktiviti mukmin dia hubung kaitkan dengan the day of judgment. Why? Because they believe there is the day of judgment. So orang mukmin yang benar-benar mukmin, mereka takut akan hari judgment itu. So ketakutan pada hari judgment itu menjadikan mereka sentiasa aware, remember Allah dan juga mentaati Allah. Nah gitu. Tengok ya, dalam sesibuk mencari harta bisnes pun tetap dihubung kaitkan dengan belief in hereafter. Namun di zaman Safwan kini, berapa peratus orang yang cari harta ingat akhirat? Yang tak ada harta pun tak ingat akhirat, apa lagi ada? Sangat sedikit orang macam itu. Yawman tataqallabuna fihi al-qulubu wal absar. Nah ini perintah dari Allah, janganlah cintamu terhadap harta melalaikan kamu dari mentaati Allah Subhanahu wa taala. Ramai orang baru dibagi harta sedikit saja. Sekaya-kayanya orang Malaysia atau terkaya di dunia hari ini pun, nama dia tak ada dalam Al-Quran. Pernah baca tak nama Bill Gates ada dalam Quran? Ada tak Bill Gates? Orang terkaya kan? Ananda Krishnan, ada ke namanya dalam Quran? Siapa orang yang terkaya yang namanya tetap terpahat dalam Al-Quran? Siapa? Siapa yang tak kenal Karun? Karun kan? Yes. Kan mencari harta Karun, bukan harta Ananda kan? Tidak ada perkara mencari harta Sultan Brunei. Mencari harta Karun itu menunjukkan apa? He was very, very, very rich. Hingga hari ini nama Karun tidak pernah ada yang menggantikan. Bill Gates 5 tahun yang lalu nombor 1. Mungkin 5 tahun berikutnya nombor 2 dia. Boleh tak berlaku begitu? Di Malaysia mungkin Ananda tahun 2 tahun yang lalu orang terkaya. Mungkin 2 tahun berikutnya Ayanda pula yang terkaya. Selain pada Ananda, mungkin Kakanda pula. Mereka maksudnya orang kaya di dunia akan up and down. Tapi manusia terkaya dalam Al-Quran namanya Qarun. Tapi jadikan dia sebagai sempadan. Jangan sampai kamu meniru seperti si Qarun, tertipu dengan hartanya yang banyak, lupa kepada Allah, mendabik dada. Kononnya kekayaan ini adalah hasil usaha aku, because I'm the best accountant, because I'm the best whatever. Dia lupa kalau profession itu pun is a gift from Allah. Betul tak? One day Allah will take it out from you. Apa yang disombongkan dengan harta ini? Semua orang tahu kalau ada orang yang mati yang kaya tak pernah bawa harta. Betul tak? Anda pernah nampak tak?
Orang mati ada tak bawa berapa lori harta dia dibawa? It's a gift from Allah. It's not from you. Jangan lupa ya. Anda ada tenaga, dengan tenaga boleh bekerja. It's a gift from Allah. You know, kalau Allah menghendaki ditarik tenaga itu karena sebab stroke, what are you going to do? Nak menggerakkan kepala pun tak mampu. Masih sombongkah kita kepada Allah? Astagfirullah, hanya kena harta yang Allah bagi ini. Jangan lupa masa kita lahir kita tidak punya even single cent. Do you think it is from your effort? No, it is from Allah. It's a gift from Him. One day dia akan balik. Harta yang paling berharga pada setiap orang ialah nyawa. You agree with me? Nyawa. Setelah nyawa baru kesehatan. Kalau Allah tarik nyawa, boleh bayar balik. Ada tak kedai jual nyawa? Tak apa, I boleh beli. Ada tak? Atau repair nyawa ada tak? Nyawa di repair. Tak. Subhanallah. Tahun berapa? 80 berapa saya nak pergi ke Rusia. Saya beli, waktu itu ada Aeroplot. Aeroplot kan Rusia kan. Bila saya call, saya akan beli. Dia kata, Encik ada nyawa yang spare tu? Ada nyawa spare tu? Oh, saya pun takut tak jadi. Sebab kapal terbangnya anytime boleh jatuh. Kapal terbang lama ke Rusia tu. Dia kata kalau ada nyawa yang kedua boleh. Harganya memang murah lah. Okay, return 1,800 masa itu sampai ke Moskow. Tapi dia kata ada nyawa yang kedua tak? Astagfirullah, cadarilah. Bagi free pun aku takut. Subhanallah. Yang terpenting ialah nyawa. Who give oksigen? Allah. One day dia akan tarik. Itu tidak boleh menarik balik dari Allah. Jadi sekali lagi jangan lupa, cinta pada harta jangan sampai melalaikan kamu dari mengingat Allah. Okay? So ini cinta kepada Allah wajib kita letakkan di atas sekali. Maka tiap orang yang membaca, yang mengucap asyhadu an la ilaha illallah, wajib ia mencintai apa-apa yang dicintai Allah. Wajib dia mencintai orang-orang yang dicintai Allah. Tuntutan la ilaha illallah. Ucapan anda mengucapkan la ilaha illallah menuntut anda untuk mengasihi apa juga dan siapa sahaja orang yang dicintai Allah Subhanahu wa ta'ala. Okay? Letakkanlah cinta kepada Allah itu di atas. Kalau Allah cinta, kita masih cinta pada seseorang atau sesuatu. Kalau Allah suka, Allah benci, kita pun harus benci. Maka jangan terbalik. Yang Allah suka, kita pula tak suka. Yang Allah tak suka, kita pula suka. Itu bukan orang yang beriman. Jadi iman tu menuntut kasih kepada Allah dan mengasihi apa juga dan sesiapa yang dikasihi Allah. Jadi ayat dalam buku kita ni surah 9:24 tidak menghalang anda untuk mengasihi keluarga anda dan harta anda. Sila, tetapi jangan anda letakkan ianya mengatasi cinta kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu. Jadi ini amaran yang keras. Hingga kata Ibn Kathir, Allah memberi amaran akan menurunkan azabnya ke atas sesiapa saja yang lebih mengasihi keluarga dan hartanya daripada kasih dia kepada Allah, Rasul dan jihad pada zamannya. Di bawah muka surat 23 tu ya, setelah ayat Quran, pengorbanan demikian, okey, pengorbanan demikian saya lakukan adalah untuk dapat merasai kelazatan dan kemanisan iman seperti yang diisyaratkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tengok hadisnya ya. Terjemahan makna hadis. Barang siapa yang ada padanya 3 syarat ini, niscaya ia dapat merasai kemanisan iman. Sekarang kita letakkan tangan kita di dada, ada tak ni? Tepuk.
Dada tanya iman. Ada terasa kemanisannya. Apa dia? Yang pertama, jika kita, bukan ialah ia tu orang ketiga, baik kita cakap diri kita je lah apabila kita mencintai Allah dan Rasulnya, mengatasi kasih dan cinta kita kepada selain daripada Allah dan Rasul. Tadi disebut pada surah 9:24 dua perkara kan, keluarga dan apa? Harta. Orang akan merasakan the sweetness of iman apabila kasih dia kepada Allah dan Rasul mengatasi kasih dia kepada yang lainnya. Satu ketika Rasulullah menyatakan, hadis riwayat Bukhari Muslim, hadis Fatih Nawawi nombor 14. Nabi menyatakan begini, tidak beriman salah seorang di antara kamu hingga ia menjadikan aku, yakni Rasulullah, lebih ia cintai daripada cinta kasih dia kepada ibu bapanya, anak-anaknya dan orang ramai. Kita masih kasih kepada orang yang dikasihi Allah. Ranking pertama orang yang dikasihi Allah ialah baginda sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah itu mahbub, habib, disayangi Allah. Tadi sudah disebut kasih kepada Allah mesti mengasihi siapa saja yang dikasihi Allah. Dan ranking pertama orang yang dikasihi Allah adalah Rasulullah. Maka kata Rasulullah, tidak beriman salah seorang di antara kamu hingga kamu menjadikan aku, yakni Rasul, lebih kamu cintai daripada kasihmu pada ibu bapa kamu, anak-anak kamu dan orang. Umar radhiyallahu anhu segera memegang tangan baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, engkau adalah orang yang paling saya kasihi, mengatasi kasih sayang saya terhadap ibu bapa, anak-anak dan orang ramai, melainkan diri saya sendiri. Maknanya Umar, he loved himself more than Rasul. Apa kata Rasulullah? Tidak ya Umar, tidak. Kamu belum lagi mencapai iman yang sempurna hingga kamu mencintai aku melebihi cintamu ke atas dirimu sendiri. Lalu kata Umar radhiyallahu anhu, demi Allah ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min nafsi. Engkau orang yang paling saya kasihi mengatasi kasih saya di atas diri saya sendiri. Al-ana ya Umar, sekarang baru engkau mencapai degree iman yang sangat sempurna. Dan masalahnya sekarang bagaimana nak mencintai? Nah, tentu tadi saya sudah singgung sedikit. Kita balik lagi pada buku ini. Jadi orang yang akan merasakan the sweetness of faith itu apabila ia mengasihi Allah dan Rasul, mengatasi kasihnya kepada selain daripada itu. Saya nak bagi satu ingatan. Ketika Nabi tadi mengatakan hingga dia mengasihi aku melebihi kasihnya kepada ibu bapanya, anaknya dan orang ramai, hadis itu tidak mengajar kita untuk membenci ibu bapa kita, anak-anak kita dan orang ramai. Tidak. Tadi kan sudah disebut itu by nature we love them. Tapi janganlah cinta kita kepada mereka itu mengatasi cinta kita kepada Allah dan Rasul. Baik. Satu lagi tambahan, sebagaimana cinta kita kepada keluarga tidak cukup hanya dengan perasaan. Betul tak? Suami nak menterjemahkan kasihnya kepada isteri hanya dengan feeling dia. Jumpa saja istrinya, dadanya ke depan, pakai feeling. Ataupun dia bangun tidur, I love you. Keluar bilik air, I love you. Nak keluar rumah nak kerja, I love you. Balik dari kerja, I love you. Sebelum tidur, I love you. Istrinya tengok, you want to be aku. Ya, akan ditanya, are you alright? Pasti dia tanya. Kenapa? Kerana istrinya tidak merasa cukup dengan hanya verbally menyatakan. Apa kata istrinya? If you do love me, bawa aku ke Habib jual. Buktikan. She need a proof. Suaminya kata, okey, aku bawa, lepas tu kita tinggalkan. Kan dia kata bawa aku ke Habib kan? Bawa aja, lepas tu jalan.
maksudnya belikan. Masuk ke dalam ke Habib jual umpama itu ke Ali Muhammad mana-mana lah. Belikan gelang hingga ke ketiak. Sengat keluar dari situ. Kata istrinya, nah sekarang I do believe that you love me. Kenapa? Sebab sudah ada bukti. Tidak cukup kan? Isi-isi hanya sekedar I love you, ada buat apa? Tak konyang. Dia nak proof and evidence. Demikian juga kasih kita kepada anak. Kita kasih kepada diri kita sangat sayang gitu. Antaranya kita mesti menjaga kesihatan badan kita. Mesti nampak kemas. Jadi maknanya cinta tidak cukup dengan hanya perasaan, tidak cukup dengan lisan, tetapi mesti dibuktikan. Demikian cinta kepada Allah dan Rasul. It's not enough for you hanya mengucap dengan hati, meyakini ataupun ucapan. Tapi we must transform cinta itu dalam bentuk ketaatan kepada Allah. Ketaatannya tidak berbelah bagi. Kalau Allah berfirman, do it, buat itu, tinggalkan ini, maka kita pun sami'na wa ata'na. That is the real mu'min. Jadi perlu kepada bukti. Maka kata Nabi SAW, iman itu keyakinan dalam hati, diikrarkan melalui lisan, dibuktikan melalui apa? Perbuatan atau amalan. Total submission kepada Allah. That is ciri orang mukmin. Kalau masih belum total submission, dia mesti memperbaiki iman. Ada yang belum, yang tak betul dengan iman. The true concept of faith and belief in oneness of Allah atau Rasul mesti tunduk dan patuh kepada Allah. Sami'na wa ata'na. Surah 24 ayat 51 kan? Bukan sami'na wa nanti dulu. Yang kedua, kita bagi pada buku kita ni. Apa dia? Bagaimana nak merasakan the sweetness of faith? Nombor 2, jika ia mencintai seseorang, tidaklah ia mencintainya melainkan kerana Allah. Allah, para jamaah, tadi kan ada cinta nature kan? Termasuk pada sahabat, kawan-kawan. Kita ada sahabat masa kecil dahulu, bermain-main, okay? Kemudian ada sahabat masa kita sekolah, yang satu batch berapa tahun kan? Mesti kita ada timbul kasih kepada sesama kawan dan kawan-kawan yang lain-lain. Cintailah mereka kerana Allah. Jangan mencintai seseorang kerana sebab dia someone, tapi anda tidak cinta pada someone. Misalnya lah, mentang-mentang lah bukan someone ya. Cintailah seseorang bukan kerana dia orang kaya. Nanti kekayaannya tak habis, mungkin kekayaannya tak ada lagi, mungkin cintanya pun sudah tidak ada. Kan ada istilah dulu kan, ada uang abang sayang, betul tak? Ada uang abang sayang, tak ada uang loyang melayang. Bila loyang melayang kena kepala abang, abang pun diusung, dipayang ke mana? Ke hospital seraya. Akhirnya melayang-layang. Atau dalam bahasa yang lain apa? Habis manis sepah dibuang. Habis manis sepah dibuang. Jangan mencintai seseorang kerana kekayaannya, kerana pangkat. Hari ini ada orang mencintai orang lain kerana dia ada pangkat. Bila sudah tak ada pangkat, dulunya kawan rapat, sekarang mungkin jadi musuh. Ada tak di dunia hari ini seperti itu? Dulu selalu bersama dia, selalu mengatakan, don't worry sir, kami akan tetap berdiri teguh di belakang anda. Jadi kalau anda jatuh, kami tetap berdiri. Kalau anda betul-betul cinta pada dia, berdiri protect him di depan, then betul cinta. Kalau orang di belakang, dia jatuh, kita cari yang lain. Hari ini seperti itu. Jangan mengasihi seseorang kerana sebab itu, tapi buatlah lillah, kerana Allah semuanya. Dalam sebuah hadis, mafhumnya, pada hari kiamat nanti ada 7 golongan manusia yang akan berada di bawah naungan shade of Allah, naungan di bawah naungan Allah, perlindungan Allah. 7 golongan. Salah satu dari 7 golongan ini ialah
dua orang yang mereka berkawan, berjumpa dan berpisah kerana Allah. Subhanallah. Pastikan kita bersahabat ni asasnya kerana Allah, bukan kerana yang lain. Demi Allah, persahabatan-persahabatan yang diletakkan di atas iman, kasihnya kerana Allah, akan memberi manfaat tidak hanya di dunia, bahkan hingga hari akhirat. Nak tahu buktinya? Surah yang ke-43 ayat 36. Itu sebagai bukti. Ayat apa tu? 43, bukan 36, 67. Coba tengok. Surahnya surah 43 Ayat 30. ayat yang ke-67. Saya ragu-ragu ni. Coba tengok bunyi ayatnya. Al-akhillau. Betul tak? Al-akhillau. Betul? Baca deh. Al-akhillau yawma'idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Itu dia terjemahan mana ya? Teman-teman karib pada hari itu saling bermusuhan antara satu sama lain. Tengok, di akhirat orang-orang masa di dunia ni mereka kawan kamceng, memang best friend, tetapi persahabatan mereka tidak diasaskan di atas kerana Allah. Mereka berteman kerana kepentingan dunia. Di akhirat nanti mereka akan tetap berteman, ternyata mereka blaming each other dan menjadi musuh antara satu dengan yang lain. Melainkan siapa? Kecuali orang yang bertakwa. Pastikan saya dengan anda, kita semuanya bersahabat kerana Allah, kerana ketakwaan. Ia akan memberi manfaat hingga akhir. Ada orang berteman kerana sama-sama hobi, okay? Misalnya hobi naik Vespa hari Sabtu. Semua orang pakai Vespa aja. Anda tiba-tiba datang naik Honda, ditendang sama mereka. Kamu bukan golongan kami. Oh, misal Vespa Wiyu dari utara ke selatan, pusing jalan. Mereka bersahabat, asasnya apa? Vespa. Dunia. Ada misalnya apa? Bersahabat kerana sama hobi, kaki pancing. Itu hobi, klub pancing. Atau yang lain-lain. Kenapa? Kepentingan dunia. Tidak akan memberi manfaat kecuali sementara di dunia. Di akhirat, they will fight and blame each other. Kecuali orang yang bertakwa. So please be sure kita punya persahabatan ini kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan kerana yang lain. Kalau tidak kerana Allah, di dunia pun mereka akan bermusuhan. Dulu kawan, sekarang lawan. Berlaku tak? Berlaku tak? Dulu kawan, sekarang lawan. Berlaku kan? Terutamanya dalam dunia mana? Dunia politik. Nampak sangat. Dulu kawan, sekarang sebut nama dia pun tak sebut. Itu bukti nyata bahawa mereka bersahabat bukan kerana Allah. Awas, hati-hati. Ternyata persahabatan itu boleh jadi ibadah jika ikut lunas-lunas syariat. Pastikan ini ya. Ini hadis ni ya. Yang ketiga apa? Bagaimana cara kita dapat merasakan kemanisan iman? Jika kita benci untuk kembali ke dalam kekufuran, kemaksiatan, seperti mana kita benci dihumbankan ke dalam api neraka. Kalau bagi kita, contohnya kita orang Melayu, otomatik kita Muslim, kena lahir dalam keluarga Muslim. Alhamdulillah kita sudah mentaati Allah. Atau dahulu mungkin kita ni dahulu banyak maksiat, lupa kepada Allah. Lalu alhamdulillah dengan sebab-sebab tertentu kita taubat kepada Allah dengan taubatan nasuha. Setelah kita taubat, jangan kembali ke dunia lama. Benci pada dunia lama seperti mana kita benci jika Allah menghumbankan kita dalam neraka.
Setiap mukmin mesti ada pada jiwanya benci terhadap maksiat. Saya ingin rujuk surah 49 ayat 7. Pada surah 49 sorry. Surah 49 dia surah Al-Hujurat ayat yang ke-7. Di tengah-tengah ayat ada kalimah walakinna. Ada tak? Tengah-tengah ayat. Walakinna Allah habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rasyidun. Berjamaah, Rasulullah terinspirasi dari ayat ini, lalu baginda buat doa. Begini doanya, Allahumma, asalnya itu habbaba jadi habib. Allahumma habib ilainal iman. Ilaikum ditukar jadi ilaina. Ya, habbaba jadi habib. Saya ulang, Allahumma habib ilainal iman. Okey. Yang kedua, kalimah wazayyanahu diubah barisnya jadi wazayyinhu. Ya-nya baris di bawah. Wazayyinhu. Ini dalam bentuk doa ya, bukan mengubah ayat Al-Quran, dalam bentuk doa. Wazayyinhu fi qulubina. Instead qulubikum kum ganti jadi na. Fi qulubina, dalam hati kami. Kalau kum kan you all di situ. Di hati kami. Berikutnya wa karrih. Instead karraha ditukar jadi karrih. Rohnya ada sabdu baris di bawah. Hanya huruf mati. Wa karrih ilaikum ditukar jadi ilaina. Next word ni sama, remain. Al-kufra wal fusuqa wal isyan. Itu tiga itu tak berubah. Hujung ayat ulaika humur rasyidun jadi waj'alna minar